Við frambjóðundur erum búin að vera á ferðinni núna undanfarna daga og heimsækja fólk, vinnustaði og stofnanir. Það hefur verið margt mjög áhugavert. Það sagði mér það 80 ára gamall maður sem að ég hitti í morgun að hann væri að undirbúa sig undir 4 ára kreppu. Akkur var hann að undirbúa sig undir 4 ára kreppu? Hann sagðist áður hafa lifað erfiða tíma og hann myndi það þegar að vinstri menn héldum stjórnartaumana að þá væri það ávísun á það að kreppan lengdist. Og hann sagði, mér sýnist á öllum skoðanakonunum að við séum að kosningarnar séu að fara þannig að það verði hér vinstri stjórn eftir kosningar með þeim áherslum sem að því fylgja. Áherslum sem munu seinka hér batanum í okkar efnahagskerfi og okkar þjóðfélagi. Þetta eru mikilvæg skilaboð frá öldnum reyndum manni. Og það mikilvægt að við gerum okkur grein fyrir því núna þegar við göngum að kjörborðinu 25. apríl að við gerum það upp fyrir okkur hvaða leið við trúum á að koma okkur fyrst út úr þessum erfiðleikum sem að steðja. Og það leið sjálfstæðisflokksins. Það leið þess að byggja hér upp öflug atvinnutækifæri þannig að fólk fái vinnu, þannig að við séum ekki að kjósa hér launalækkanir og skattahækkanir heldur séum að kjósa hér með auknum atvinnutækifærum.